Alléluia. Yesu ashimwe. Donc je izina rya Yesu. Kama nagomba guketaza Imana. Nizera ko umuntu wese afite impamvu ashobora gushima Imana. Dufise impamvu nyinshi zo gushima Imana. Shaka muri umwanya izo mpamvu tudushyire hamwe zitume dushima Imana. No kuba duhagaze hano muri kino kibanza ni impamvu ituma dushima Imana. Yesu ashimwe. Kuba byashobokeye gushika muri kino kibanza turashobora ku maguru yacu kandi ntazi Imana.
watubereye Imana. Yesu niwakira icyubahiro, uri umwami mwiza. cyubahiro kandi tureza, Haleluya. kuri umwami kubw'ibyo yabemeza, natwe tuyishingikira abatakuzi bose
ariko ubukuru bwawe bw'ukwe hose mwami, ariko ineza yawe bw'ukwe hose mwami, ariko imbabazi zawe z'ukwe hose, urukundo rwawe bw'ukwe hose, ubushobozi bwawe bw'ukwe hose, umenyekane hose mwami, nawe ari twebwe ariko ugaragare mwami muri twebwe. Turaguha icyubahiro mwami, turagushize hejuru, uri Imana yacu, uri ibihe byose, umurengezi wacu, ni wowe tanguriro kandi ni wowe herezo, ni wowe nyanduruko y'ibi byose twizera, ni wowe karorero kacu, ni wowe mwizigirwa, ni wowe udahemuka, uri Imana yacu, uri amahoro yacu, uri inshuti nziza yesu. Turaguha icyubahiro kandi turacyanira izina ryawe, turacyavuga ubukuru bwawe, turacyavuga ubuntu bwawe, turacyavuga urukundo rwawe, turacyavuga ineza yawe, turacyavuga ibikorwa byawe. Turaguha icyubahiro kandi turagushima ku buntu bwawe, turagushima ku buntu bwawe tugira, ubu ni bwo twirata.
voudrais te dire merci. Papa, merci. Mon Dieu, merci, Oye. Je voudrais te dire merci. Merci, Papa. Simplement te dire
Reka tutema kuishaka tupee Mungu wetu. Haleluya! Sindawumva ni ijwi rinini cyane ryo guhimbaza Imana yacu. Haleluya! Nende nikwenda bumve. Haleluya! Amashi menshi kandi Imana yacu. Imana yacu cyubahiro, Imana y'urukundo, Imana y'imbabazi, Imana y'urukundo yadukunde yuko turi hamwe tuyihimbaze. Haleluya.